أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Ӏалакъ. Ӏалакъ аьлла долу сурат ду вай тахана тафсир деш дерг, Делан пурбанца. ХӀара окху чуьра дуьххьарлера долу пхи аята Къуръан чохь уггар дуьххьара хьалха доьссина долу аяташ ду уьш. Ӏайшас дуьйцура хьадис пайхамар хӀусамнана, радияллаху Ӏанха. Дуьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла цунна тӀе доссале хьалха, цунна гӀенаш гуш хиллера аьлла. Бухарис шен жайна чохь дийцина ду, Дала къинхетам бойла цунах. Цунна гӀенаш гора, бакъдолу гӀенаш. Цунна гина долу гӀана дийнахьа декъалора цунна аьлла. Шен гӀенах ма-гарра дийнахь дӀахӀуттара цунна аьлла. ТӀаккха وحبب إليه الخلاء, иштта адамийн ша дӀа а къаьстина, ша йистхилар Дала дезадалийтинера цунна баха. Цо хӀун деш хилла, чуьра юург оьций шена Хьира олуш йолу хьех ю-кх Маккахь. Цига а воьдий цу чохьа денош догӀура цо аьлла. ليال ذوات العدد аьлла. Цхьа денош догӀура цо, тӀаккха цӀа а вогӀий, Хадиджа йолчу хьа а вогӀий, шен юург хьа а оьций, юха а дӀавоьдура цига аьлла. يتحنث аьлла. Цу чохь Ӏибадат дора цо аьлла. Ӏибадат муха дора цо аьлча, Ӏеламнаха, цо хӀинца вахьйу дина а ма дац, дин доьссина а ма дац аьлча, цо деш долу Ӏибадат Ӏеламнаха тайп-тайпана аьлла, цигахь къамел делахь а уггар гергадерг ойланаш еш хилла баха цо. Ша волчу хенахь малх хьалаболу, чу бузу, де тӀедогӀу, буьйса тӀейогӀу, де буьйса хийцадалар, и ша даккхий лаьмнаш, стигал, латта, цу юкъахь мел дерг а цунна ойла еш хилла цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цундела дуккха болу пайхамарша, уьш жаӀу хуьлий, Ӏу хуьлуш хилла-кх уьш, жаӀу хуьлий, я эмкалш яжуш хуьлий, бен а дац. ХӀунда аьлча арахь волчу хенахь стага цунна кхетама, иза цӀена хуьлу дела, цо ойла йо дела, гондахь болу наха Ӏаткъам ца бо дела цунна. Иштта, оцу де дӀа а воьдий, деношка Ӏибадат дора цо аьлла. Иштта цхьана дийнахь Ӏаш а волуша, мархи баттахь хилла ду иза, цунна тӀе Джабраил-малик доьссина оцу Хьира олуш йолу хьех чохь. Ша къойлана мара а ваьлла, اقرأ аьлла, элира шега аьлла, дӀадеша аьлла. Ша цунна жоп делира, ما أنا بقارئ аьлла, шена деша ма ца хаьа, ша деша хууш ма вац аьлла. Цо шоллагӀа а, فغطني حتى بلغ مني الجهد аьлла. Юха а къойлана мара ваьллара ша, шена цунах ницкъ ца хуьлуш аьлла. Юха а элира цо шега, اقرأ аьлла, дӀадеша аьлла. Ша юха а жоп лора цунна, ما أنا بقارئ, ша деша хууш ма вац аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, еша а, язъя хууш ма ца хилла. ШозлагӀа иштта мара воьллара цо шен, кхозлагӀа иштта къойлан мара а воьллан, и аяташ дийцара шена, дийшара шена цо аьлла: «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم», аьлла, аяташ дийшара шена. Хьайн Делан цӀарца дӀадоладе, дӀадеша аьлла. «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق». И ву-кх иза адам кхоьллина волу деттан долу цӀийх. «علم، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم». ДӀадеша, хьан Дела ву хьуна уггар дика шегахь дерг ву хьуна иза. Шегахь уггар хаза мел долу куц дерг ву хьуна, уггар хаза мел долу хӀуманаш шегахь дерг, хастам мел бан безаш долу, мел беш долу хӀуманаш шегахь дерг ву хьуна аьлла. Иштта и аяташ диссина, дуьххьара диссина аяташ ду уьш. ТӀаккха хьа а веана, кхера а ваьлла, веана вирзина хилла иза, ша дӀахьарча ве, «زملوني دثروني», аьлла, боху цо, дӀахьарча ве ша аьлла, эгош а, хорш а хилла цунна аяташ доьссина хьавеанчу хенахь. Шен хилларг хӀун ду ца хууш. Цкъа мила ву ца хууш, цхьаъ тӀе а веана, цо иштта къойлан мара а волуш, и дӀадеша олуш, даккхий хӀуманаш ма ду иштта, цкъа дуьйцуш хезна доцуш долу. ТӀаккха и хиллачул тӀаьхьа Варакъа бохуш хилла, ибн Навфал бохуш, оцу Хадижа девешин кӀант хуьлуш хилла иза. Цу заман чохь хьунафааш олуш хилла царах. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, валале дуьйна, АллахӀ цхьаъ веш волчарех, нах ширкаш деш ма хилли, Макка, дуьнен тӀехь мел долу дин ду боху, дин галдаьлла хилла, нах ширкаш деш хилла, жӀар дин тӀехь берш, Ӏийса ву Дела бохуш цхьацца берш хилла, цхьа Дела, тӀаккха Дела кхоъ ву бохуш дерг берш хилла, тӀаккха хьогара седарчаш Ӏибадат деш берш хилла, цӀен Ӏибадат деш персой хилла, тӀаккха цӀушшин Ӏибадат деш Ӏарбой хилла, ша долу оцу заман чохь хьо хьажа волавелча, дуьнен тӀехь дӀадоьдуш хилла долу хьо истори ешча, ахь ешча гуш, инзаре тамашийна ду цигахь дерш, ислам дин далале. Цара лелош хилла долу хӀуманаш, даккхий ширкаш, боьхалла латтахь. Цундела Пайхамар ала ма аьлли, алейхиссалату вассалам, ша ваийтале АллахӀ Ӏазза ва Джалла латте хьаьжара аьлла. «فمقتهم عربهم وعجمهم», аьлла. Ӏарбо берг а, боцурш а, ша берг АллахӀан Ӏазза ва Джалла чӀогӀа дегазахийтара аьлла. Ца безабелира цунна аьлла, хӀунда аьлча Ӏесалле чохь, ширкаш чохь, куфралле чохь хилла дела ша долу адамаш. ТӀаккха латта тӀехь долу адамаш уггар дика Ӏарбо гӀоле хаьржара АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аса Ӏарбоша уггар диканиг Къурайш хаьржара, Къурайша уггар диканиг Бану ХӀашим хаьржара шен тайпа. Бану ХӀашимнах царна юкъе ша хаьржара, уггар дикачунах, дикачарах диканиг ву ша, ولا فخر аьлла, дозалла деш дуьйцуш дац ша, дерг дуьйцуш ву ша аьлла Пайхамар, алейхиссалату вассалам. Цундела Пайхамар, алейхиссалату вассалам, тӀаккха иза шена хилларг хӀун ду ца хууш, веана, хьавеана хилла, хьавеанчу хенахь, цу заман чохь хилла болу хьунафаша хилла ву-кх иза, вай вийцина Варакъа. Иза жӀар дин тӀехь волчара хилла, и дала АллахӀ цхьаъ веш хилла-кх цо. Церан жайнаш доьшуш хилла цо, нийсо лохуш лелаш хилла иза. ТӀаккха и волчу Ӏела гӀо а вахийтина, Хадижас хьакхайкхича, вукхо аьлла: «والله ما أرسلتك خديجة الساعة إلا لأمر جلل», аьлла. Буьйсанна юккъехь соьга хьавола цо бахахь, со бӀаьрзина стаг ву, со лелош вац, къанвелла стаг а ву, со кхойкхуш елахь буьйсанна, цхьа боккха болх ма хилла хьуна цигахь аьлла, хьавеана хилла. И ла а доьгӀна, Пайхамар, алейхиссалату, шен хилларг, лелларг дийцинчул тӀаьхьа, хьехачохь хилларг дийцинчул тӀаьхьа, цо аьлла хилла: «إنه الناموس الذي أنزل على موسى», аьлла. Муса пайхамар тӀедоьссина Жабраил малик ду иза, пайхамарна тӀе бен дуьсуш а дац аьлла. Со могуш а волуш, чӀогӀа а волуш хилахьара-кх ша, إذ يخرجك قومك аьлла. ليتني أكون جذعا حيا إذ يخرجك قومك аьлла. Хьан къам хьо араваккхачу хенахь, хьо эккхочу хенахь могуш а волуш, чӀогӀа а волуш хилахьара-кх ша, لأنصرنك نصرا مؤزرا аьлла. Ма чӀогӀа тӀегӀуттур вара ша, ма торуьйр вара ша хьо аьлла. ТӀаккха пайхамарс жоп луш: «أومخرجيهم», аьлла. Со эккхор ву цара, къахкор ву цара, хӀунда эккхош ву ша аьлла. Аха, ахь деанарг дахьаш, «ما جاء أحد بمثل ما جئت به إلا عودي», аьлла. Ахь деанарг дахьаш веана ма вац цхьа а, и нах цунца мостагӀа лоцуш бен аьлла. Бакъо еза ма ца еза нахана. Дукхах долу адам наха дегӀан лаамашна тӀаьхьа берзина ма бу, массо а заман чохь хилла иза. «وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله». Хьо латта тӀехь болу дукхах болу нахана муьтӀахь хуьлий, цара бохург ахь дахь, цара Делан некъа тӀера галваккхар ву хьо боху пайхамарга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين». Бац хьуна мел дукхах болу нах, хьо мел чӀогӀа къахьегахь а, царна сагатдахь а, пайхамар боху, ийман дилуш бац хьуна. «وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون». Цара ийман ма ца дуьллу цара дукхачара ширк деш бен аьлла. Массо а заман чохь хилла, ширк деш болу нах дукха хилла уьш массо а заман чохь. Керста нах дукха хилла. ХӀунда аьлча дукхах долу адам Къуръан чохь хьахийна дац, адам хьахийча, цунна цара вон сифат хьахийча бен. «كلا إن الإنسان ليطغى». Хьажа, хӀан-хӀа, адам тӀехдолуш ду. АллахӀа хӀоттийна долу дозанал тӀехдуьйлу иза. «إن الإنسان لظلوم كفار». Зуламе ду, зулам деш ду адам, керстанал деш ду, шукар деш дац. Массо а агӀор адам хьахийначу меттехь, «إن النفس لأمارة بالسوء», дегӀ вониг хьоьхуш ду. Адам хьахийначу меттехь цунна вон сифат дукха догӀуш дерг. АллахӀ кхерарца, Ӏибадат дарца хьан и вон, хьан чохь долу и шайтӀа дуй, и охьатаӀа доккху ахь. Ахь дӀахоьцу, цу дуьнен, цу хьараман тӀе дӀавуьгу хьо. Хьан дегӀо бохург дича ваьлла хьо, хьо жоьжахате яккха лууш валахь. Гина-кх вайн керста нах, хьажал, керста нах, Европехь Ӏаш болу нах, хӀун ду цара? Церан хьарам церан дан а дац. Шен дегӀан мел дезарг церан деза ду-кх, святой ду-кх церан дегӀан мел дезарг. Цундела мича тӀе бойла уьш? Хьекъало цхьана а тӀедуьтуш доцуш долу хӀуманаш мегаш ду-кх цара шайн законца. Адам иштта, цуьнан шен тӀабиӀат иштта вон ю. Цундела лоцур вац цара, лоцур дац ахь бохург тӀе боху цара. Царна ца лаьа хийца. Ахь дин дуьйцур ду, ахь бохург дича церан дегӀан лаамаш юхатоха безар бу, церан къаьркъа бийла луъ мегар дац царна, церан риба лела луъ мегар дац, церан нах бацо а мегар, нах охьатаьӀо а мегар дац, шайн сонта а болуш, кура а болуш, нах шайн лайш а болуш Ӏаш ма бай уьш. Иза царна дезар дац, церан зина дерг, кхидерг, сакъерар, ша дала хӀума ахь цара юхадоккхуш ма дуй, цундела хьо цара эккхаро, ЛутӀа муха эккхина? «إنهم أناس يتطهرون». ЛутӀий цуьнца берш цӀена нах ма бай уьш, арабаха уьш. Нуха иштта кхиберш, хьо дӀа ца сацахь оха, эккхор ву хьо. «لتكونن من المخرجين». Хилла хьо араваьккхинчарех хир ву хьо бохуш. Цундела аьлла цо иза. Хьан къам хьо эккхочу хенахь ша дийна хилахь, ша де гӀуттар ву хьуна аьлла. Иза хан дӀаелара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедара тӀе аьлча тӀе а дийцара, Варакъат цул ца вехар дукха ца Ӏаш велара иза. ТӀаккха хӀара сурат вай ма-аллара Макка доьссинчарах ду, дуьххьара пхи аят, уггар дуьххьара доьссина. Аьлча доьшур ду вай. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ДӀадеша, я Мухьаммад, хьо хьовсийша, вай дин муха ду, мича тӀе дӀалолуш ду. اقرأ. ДӀадеша. Мел хаза хӀума ду дуй ешари, уггар дуьнен чохь стагана, хьекъал долчу нахана, уьш уггар хаза хеташ долу хӀума ду, ешар ду-кх дуй, цундела нахана поэзи дукха хӀунда еза, книгаш ешар дукха хӀунда еза, цу чохь вай цхьа дуьйцура, хьуна ца хууш дерг хаа дела. Хьуна хууш доцург Ӏема дела. Цунна гина еша хууш валли, дукха еш волу стаг, цуьнца къамел деш мел хаза хуьлу. ХӀума ешна воцчул цхьа Ӏовдал стаге царна къамел дан мел хала хуьлу. Ахь хӀуъа дийча, ца кхета иза. Ницкъ бо хьуна цо. Цундела, اقرأ боху, дӀадеша. Доккха ниӀмат ду хӀара АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна делла, цу массо а заман чохь ду хӀара. Дешарца хӀара Ӏилман дозалла гойту оцу дашо. Ӏилма деза хилар гойту цо. Ӏилма деза масийтта меттехь деана-кх Къуръан чохь. ЖӀаьла дохка эца мегаш дац, делахь а Ӏамийна долу жӀаьле дац, Ӏамийна долу жӀаьлеш дуй, талла воьдучу хенахь, дӀа тӀехаьчча тӀедоьдуш, хьадула аьлча хьадогӀуш дерг. Иза цхьаболчара дохка эца магадо. Я Ӏуналла деш, ха дечу меттехь, лелочу меттехь, иза а магадо, Ӏамийна долу массо а хӀума цунна хьалаайдеш ду. Адам, Ӏалайхиссалам, АллахӀа кхоьллинчу хенахь, кхидолу маликаш цунна тӀе, мел долу халкъанга сужуд де аьлла-кх Адам тӀе. ХӀун дара цунна совделларг, кхечаьргахь доцуш хӀун дара? Цунна хаа ма хиъний иблисана, и шел вазвеш ву, цунна тӀе сужуд дича, и вазвеш ву хиъна. ХӀун дара и вазвинарг? وعلم آدم الأسماء كلها. Адамна Ӏамийра оха массо а хӀуман цӀераш: дитт, тӀулг, цӀено, хи. И цӀераш бен хууш ца хилла цунна. Дуьненан Ӏилма хилла цуьнгахь дерг. ХӀинца И цунна хаьа аьлла, кхин халкъехь вазвина хилла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Ӏилманца вазвина иза. Цундела массо а заманчохь ша болу ницкъ Ӏилманца ма бу. Ядерный бомбаш еш берш Ӏеланах ма бу. Кеманаш, герз, массо а хӀума Ӏилманца бидеш ма дац иза. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ДӀадеша хьо хьайн Делан цӀарца, ша вала хьо кхоьллина. خلق الإنسان من علق. И ву иза адам кхоьллинарг детан цӀих. Дуьххьара дегӀах хьадолуш долу хи хуьлу иза, цул тӀаьхьа зама яьлча тӀаьхьа детан цӀий хуьлу, цул тӀаьхьа зама яьлча жирг санна хуьлу иза, Ӏойша-Ӏойша ваха санна жирг. Цул тӀаьхьа цунна чу сатугӀу, иштта кхоллар хьадоху вай. ХӀокхарна тхуна тӀехь бен хиъна дац адам муха, адам муха кхуллуш ду, хӀун ду. Къуръан, 1400 шо хьалха дуьйна АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан, цунна ша йолу цунна тӀегӀанаш дац, дуьххьара дуьйна Къуръан чу хьадийцина ду. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. ДӀадешалахь, хьан Дела ву уггар лераме верг, уггар шорта шегахь дерг, дика хӀуманаш шегахь дерш, дуккха а ниӀматаш нахана луш верг. Хаза мел долу куц-кеп шегахь дерг ву хьуна иза. Хастам мел беш долу хӀуманаш шегахь дерг ву хьуна. Ша долу хазай, дикий мел хӀума шегахь дерг хьан Дела ву хьуна. Иштта ву хьуна ахь Ӏибадат деш волу хьан Дела. الذي علم بالقلم. И ву иза адам Ӏамийна волу яздарца. علم الإنسان, хӀун Ӏамийна цу адамна? ما لم يعلم, шена хууш доцург. Хьуна хууш доцург хьуна тӀе мича гӀо? Яздарца, ешарца. Вайга хьакхаьчна долу истори, ша долу, хаза мел долу хӀуманаш муха хьакха? Книгашца хьан ма кхочу вайга иза. Жайнашца хьан ма кхочу вайга. Цундела Ӏилма дозалла, кху сурат дӀадолалучу хенахь Ӏилман дозалла дуьйцу кхо, юха дӀо сура чекхдолучу хенахь Абу ЖахӀла дуьненан рицкъ дац, дуьненан хӀума дуй, дуьне дуй, иза сийсаз хилар гойту цо. Дуьненан рицкъ, Ӏилмо стага хьекъале вало. АллахӀах кхерар тӀе вуьгу. А дуьненан рицкъо хӀун до? Стаг тӀехваккха, сонтаваккха. Дуьнено стага, дуьненна сийсаз хилар гойту кхо, дуьненан рицкъ, Ӏилма деза хилар гойту кхо. Ӏилма долу стага, дуьненан Ӏилма делахь, эхартан Ӏилма милха делахь, цунна сий массо а заман чохь хилла, ца хилла йиш яц. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иман диллина, Ӏилма долу нах даржашка хьалаайбеш бу, шайн Ӏилманца Ӏамал еш балахь. Кху дуьнен тӀехь хилла болу баккхий Ӏилманчаш, дуьненан Ӏилманчаш хуьлийла уьш, я важа шарӀан Ӏилма хуьлийла, массо а заманчохь бисина-кх уьш. ДӀа ца йолу церан дӀаболар, дуьнен чу дӀаболар царна. ХӀунда ца йолу? Деза, Ӏилма деза долу дела, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна царна АллахӀ стаг везо дела. Цундела хийла нах, еш волу стаг, я цхьа хӀума Ӏамийна волу стаг, массо а заман чохь цунна царна къамел дар хаза хуьлу нахана, цунна царна самукъа долу, цунна гулахь болу наха дуккха пайда ло цо. И стаг веллачул тӀаьхьа виц а ца ло. А дуьнен чохь долу хӀума ду, а дуьнен чуьра стаг велла ма веллахь, дӀадолу цуьнгахь, Ӏилма цуьнгахь дацахь. Муьлхха а агӀор хуьлийла и, цхьа говзалла цуьнгахь яцахь, бух юьйцуш ерг. Бух юьйцуш дерг Ӏилма ду. Векалчу АллахӀа пайдехь долу Ӏилма лойла вайна. Къуръанах кхетар лойла вайна, хӀара дешар лойла вайна дийнахь, буса а. Кхунца Ӏамал яр лойла вайна, вай дахар Къуръанца хуьлийтийла, вай далар а Къуръан доьшуш хуьлийтийла. Ша долу беркат шен чохь долуш ду-кх: «ونزلنا عليك الكتاب», оха хьуна китаб шайна доссийна, хӀун ду? «تبيانا لكل شيء», шен чохь массо а хӀума билгалдеш долу. Вайна оьшуш мел долу хӀума дуй, кху чохь долуш ду-кх. Вайна оьшуш мел долу хӀума. Цхьаьстег нисса хьагучудоккхуш ду, цхьаьстег ишар ян хьуна тӀе нисса вахьа цо. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайна ца хаахь, Ӏилма долчу стагга хатта. والحمد لله رب العالمين. Жима хаттаршна жоп дала деза ду вай. Ахь стагана гӀийбат дича, цуьнан къинош хьаоьцу боху бакъ дуй? Дуьнен чохь хьаоьцу боху дац и. ГӀийбат даккхий къиношех ду. Даккхий. Уггар даккхий къинош юкъа догӀуш ду иза. Стаге жира ду боху ма ду иза. Ма الغيبة ذكرك أخاك بما يكره. Ахь хьайн ваша, хьайн йиша, бусалба ваша, йиша, иза хьахор ду, цунна ца дезаш ялар. Иза бохург ду, къематдийнахь вай сират тӀе дехьадевллачул тӀаьхьа, чу вужург чу вужуш, дехьаволург дехьаволуш, жоьжахатин тӀехула дилла ма дай. وإن منكم إلا واردها, шу цхьа а ма вац жоьжахатин цу герга вигар волуш бен, цунна тӀехула ваккхар волуш бен. كان على ربك حتما مقضيا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша массарна гойтур ю аьлла шена тӀелаьцна ду иза. ТӀаккха цу тӀехула цхьацург сиха, дика Ӏамалш берш сиха дехьабевр бу, Делан хьашт ма-кхийттара, цхьацург хаьхкина йоьду говр санна дехьавер ву, цхьацург ведда воьдуш санна дехьавер ву, цхьацца болу нах текхарш дехьабевр, цхьаберш чу эгар бу. Дехьа-сехьара жоьжахати чуьра и хьалатуьйсуш, мӀаьри а долуш. Цу тӀехь дехьабевллачул тӀаьхьа, сират тӀе дехьабевллачул тӀаьхьа, шаьш кӀелхьардевлла моьттуш Ӏаш хир бу-кх нах, цигахь цхьа меттиг ю къинтӀера олуш. Оцу меттехь наха Ӏазза ва Джалла вовшахнехига чӀираш оьцуьйтур ю. Хьуний АллахӀна юкъахь дерг-м, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме ву цо, геч до. ورحمتي وسعت كل شيء ма боху цо. Сан къинхетамо массо а хӀуманна кхачаме бу, массо а хӀума дӀахьулдо цо, массо а хӀума чулоцу цо, боху цо. Амма адамаш ма дац къинхетаме. Цундела тахана дуьнен чохь ахь стагана зе динехь, зулам динехь, охьатаӀийнехь, цхьа хьаяьккхинехь, хьо вер ву моьттуш валахь, вер вац те, ахь гӀийбат динехь, цунна лийнехь, иза къематдийнахь шу шинга чӀир оьцуьйтур йолуш ю. Цигахь-м къематдийнахь чӀир-м хьайбанаш юкъахь оьцуьйтур йолуш ма ю. МаӀаш йоцуш болчун, маӀаш йолчо тоьхна маӀаш яц, цунах дӀадоькъуьйтур долуш ду къематдийнахь, шен чӀир хьаоьцуш, шен хьакъ хьаоьцуьйтур ду-кх. Иштта дӀадоьдуш ма дац хӀокху дуьнен чохь, вай лела а лела, вай бӀаьргаш дӀа ма хьаббина, дӀадолуш ма дацара ша дерг, дӀаккхий бен дӀадолуш дацара. ТӀаккха наха вовшах чӀираш оьцур ю цхьаммо. Ша вийнарг хьавалур ву, шега цхьа хьаяьккхинарг хьавалур ву, шена йиттинарг хьавалур ву, шен сий тӀекхоьдинарг хьавалур ву, дӀахӀиттур бу уьш. ДӀало цунна диканаш, диканаш хьадогӀур ду цуьнгара. Цуьнга хьада диканаш дацахь, шен вонаш дӀалур ду цунна. Иштта ша верг и охьатаӀийна кӀелхьарвала, жоьжахатех кӀелхьарваьлла, ялсамани чу ваха. ХӀинца жоьжахати тӀехула болу хьабаьхкина бу уьш. И мел къиза ю гина бу уьш. Цу чу ца ваха хӀун а дийр ма ду адамо. И ду цигахь дуьйцург. Цундела нехан хьакъ дуй, АллахӀ хьуний хьакъ шиъ ду. АллахӀ хьакъ ду, хьуний цунна юкъахь дерг. Халкъан хьакъ ду, хьуний кхин халкъан. И халкъан юкъахь дерг и хало ду. Цундела нахана гӀийбат дича, ахь тоба дича ца ваьлла хьо. И къинтӀера ваккха везаш ву хьо. Цундела дуьнен чохь къинтӀера ваккхачу гулехь ду. Делахь, иштта хьо вочу агӀор хьахийнера ас, гӀийбат динера ас, ас къинтӀера валара, дохко ваьлла со аьлла. Иштта ала деза. И цо аьллачу хенахь вукхо дика ду хӀума дац, тӀелаца ю цхьацург, хӀун аьлла ахьа суна, хӀун дийцина бохуш, хӀуманаш дуьйцу цхьацурчо. И санна цхьа хьерве, цхьа аьлча, цхьа хьекъал долчу нах гӀуллакх, а иштта хӀума аьлча, делахь шен дохко ваьлла, веана-кх аьлла, милутан гӀалат ца волуш, ког ца тасалуш, Ӏад дӀавеш, хазахийта дезаш дара цунна шена тӀевеача. ХӀа, хӀун ду ахьа суна дийцинарг, хӀун дийцинера ахьа, мичахь вийцинера ахьа бохуш. Со иштта къинтӀера ца волу, ахьа ма-дарра хьадийцича бен бохуш. Иза стага гӀиллакх ца хилар ду цуьнгахь. Хьекъал ца хилар ду, гӀиллакх ца хилар ду. Ӏовдал хилар ду. Иштта волу стаг вац, цуьнга ца олу ахьа иза. Цунна хӀун ала деза? Ахьа цунна гӀийбат динехь, цунна лаьцна диканаш дийца деза аьлла Ӏеламнаха цул тӀаьхьа. Дика доцуш ма вац иза. Цо дина долу дика хуьлийла, хьайн доцург дийца мегар дац, дерг дийца деза. Иштта аьлча, зе хир далахь. Амма аьлча кхетар волуш вара, дуьххьара дан дерг хӀун ду, къинтӀера ваккхар. والله تعالى أعلم وأحكم. Ахча дела животное эца меги, например, цициг. Цициг эций, дохкий меги, ца меги аьлла, Ӏеламнаха къовсам болуш ду иза, дукхачара меги, ца меги аьлла, Ӏеламнаха къуьйсуш ду-кх, хьадогӀуш ду иза. Цундела иштта къовсам болчу меттехьа, дика дерг хӀун ду, ца леладар хӀуманаш. Хотя дукхачара мага а дина иза. ТӀаккха ца мега аьлларш а болу дела цигахь боху иза. ТӀаккха цицкий жӀаьла мегаш дац, магадина агӀор, вай ма-аллара, догӀу цхьа, цуьнга хьашт валахь, цхьа кхидерг далахь, иштта аьлла цара. Магийначара цхьаболчара цхьана агӀор ца магадо иза. Цицка, цунна хьокъехь Ӏеламнехан къовсам беана бу. ТӀаккха кхийолу хӀума цигахьа эца йохка хӀума дац. Чохь игрушкаш лело мега. Игрушкаш хьокъехь Ӏеламнехан дукха къамелаш ду цу хьокъехь. Цхьаболчара цхьанна агӀор ца магайо уьш, цхьаболчара аьтто до цу тӀехь. Цхьаболчара дин дехна доцуш, цхьа адамийн суртехь, хьайбийн суртехь ца хилчахьана, дин дехна ца хилчахьана, ах магадина бу, муха цхьаболчара юьхьаш шера хилчахьана аьлла. Цхьа сингаттамаш бу-кх цу хьокъехь, цу игрушкашна хьокъехь. Дика дерг дезаш валахь, дика дерг дезаш валахь, уьш ца хилча гӀолехь ду. Дика дерг дезаш валахь, валлаху аӀлам. ТӀаккха илла-билла цхьа хьарам ду, къаьхьа ду аьлла, иштта хадо дийр дац вай. Шигахь кредитная карта. У меня есть кредитная карта Тинькофф, с него можно сделать без процента перевод на свою другую карту до 50 тысяч или делать покупки, но при одном условии: долг надо оплатить в течение 50 дней, иначе процент. Уже гуш ду хьуна иза. Доцца аьлча, и карташ дуй, на самом деле, ша цхьа карташ Ӏеламнаха магадеш ма дац и, вай ца девлча, даруратан лелош ду вай уьш. ХӀунда аьлча, вайн ма хаьа, банкаш ша гриба тӀехь лаьтташ ю, тӀаккха цу тӀедиллина долу ахча оцу чохь хьийзаш ма дай иза. Хьо цунна дакъа лоцуш ву. Оцу заман чохь хьайн карташ ца хилча йиш йоцу дела, даруратан, дарурат йолу дела, оцу заман чохь карташ ца хилча тахана хьоьга билет эца, дӀаваха, хьаваа, цхьа букъ, вай дахарца связан ду-кх иза. Цундела цхьа ца ваьлла лелош, ца девлла лелош ду-кх вай. ТӀаккха вопросехь кху бохург хӀун ду конкретно? Иза цу вопросах башха кхечу дац хӀун доцца аьлча. ХӀун ду, и карта мегар ду боху цо. Кредитная карта ду боху, Тинькофф. Без процента, кстати, перевод дело, кхидӀа леладо. Леладо мегаш ша бохург ду-кх цуьнан иза. Валлаху аӀлам. Вайн чӀогӀа оьшуш делахь леладо-кх вай уьш. Доцца аьлча. Ша Къуръан ламаз тӀехь деша лаьа шена, Дала даккхий сурачу дагахь ца хаьа шена, телефон тӀе хьожуш деша мегаш ша. Мегар ду де, суннат ламаз деш валахь, тахӀажжуд деш валахь, хьайн буьйсанна витр деш валахь, тӀе деша мегар ду, цхьа хӀума галдаьлла ма дац. Ал-мутанаффилу амиру нафсихи, суннат Ӏамал еш верг ша шен амир ву олуш ду. Ал-ахилла, ал-ахилла, накъостах тешна, цуьнан бизнесе ахча диллина, барт бина хан дӀаяьлла ши шо герга, и накъост юххера вара хьалха. Амма хӀинца жоп ца ло цо. Цуьнца хӀинца муха хила веза со? Цунна сагӀа дина Ӏаддита деза аса? ХӀинца жоп ца ло. Аллаху мустаӀан, тахана аманат, аманат, аманат чӀогӀа массо а агӀора, тӀаьхьа зама билгало ю иза аманат лар ца дар, тешам лар ца бар, хийла и нах кхуьйсуш, дукха ду и хаттарш. ДӀажим жоп ца луш ца дита деза аьлла ма дац. Дита далахь а и баккъала, цунна хьоле хьаьжжина хуур ду-кх, нагахь цо баккъала цхьа декхарш охьатаӀийна валахь, цхьа иштта хьал далахь а, тӀаккха хьайна лаьа дуьтур ду ахь. Амма иштта хьал дац, цхьа жоп ца луш валахь а, ца дита йиш ю-кх хьайна. Ца дитина иштта йиш ю хьайна. Цу хьал, цу шинна хьал дац иза, хьаьжча бен, жоп далур дац цигахь. Аллаху аӀлам. Ахь хӀун дича дика хир ду аьлла суна хуур дац. Как преодолеть свой гнев из-за глупости родных людей? Вопрос аса дика ца кхета. Дайчу кхаьчна кӀанто, цунна тӀехь Къуръан массо а дешийча дика хир дара. Цунна тӀехь, иза кхечу вац, валлаху аӀлам. Тхан вопрос кхечу вац, гӀело луьйта хаац. Ламаз деш, нийса ца деш санна хеташ хилча, къобал хуьлий? Ламаз деш, нийса ца деш санна хеташ хилча. Нет, иза-м шайтӀа васваса хила йиш йолуш ду, ахь сагатдеш хила йиш йолуш ду, иза-м тайп-тайпана. Бусалба нах иштта ма буй ша йина йолу, дика Ӏамал шо ца, ва къулубу мажала, цул тӀаьхьа важала, кхоьра-кхоьруш хуьлу церан дегнаш, и ламаз, Ӏамал шайгара къобал ца ярна кхоьруш. И бусалба стаг сифат ду и Делах кхоьруш болчеран. Мел дукха ша Ӏамал йича, шен къобал ца хиларна кхерар. Васваса хила йиш ю. Цундела са ма гатде, иншааллахӀ. Хьо сагатдеш мел ву, хьо сагатдеш мел ю, хьал вон дац хьуна. Зикарах дерг дийца, Дела хьехор ду-кх зикар боху. Зикр Дела хьехор боху ду-кх. Дела муха хьехо веза, вайн, ну, Къуръан чохь, суннат чохь деана ду вайн полностью пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа хӀума дитина дац-кх вайн цо, муха хьехор Дела, Ӏуьйра ламаз дича, суьйранна, буьйсанна, вогӀуш, воьдуш, хьалаволуш, вахуш, массо а меттехь. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, азкарашах лаьцна, зикар дуй, цунах лаьцна вай отдельный урок хир ю, и болх хӀинца керста дӀаболо безаш бу. Со хӀокху жималш тренировка йинарг ву. Илла, молодец. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ЧӀогӀа езаш цхьа йоӀ яра суна бах. Кхаа-деа шарахь хӀума дара шен цунца дийцина бах. ТӀаккха да реза ца хилла Ӏадийтара ша иза аьлла бах. ЙоӀ, АллахӀ цхьаъ веш дика йоӀ яра, хӀун дича бакъ ду? ДоӀа дан деза дагга. Шина-кхаа шарахь иштта дукха дийцича гӀуллакх ца хуьлу цунах, цундела. ДоӀа дан деза, цхьа шайх Саид Камалис дуьйцуш, шен цхьа уггар хаза делла цхьа хӀума дийца йиш ю бах. Истихарат дан ван хилла боху цхьаъ. Я АллахӀ, иштта, иза яло гӀерташ йоӀ хилла цунна, иза ялийча цунна дика хир далахь, иза яло чекхдалийтахь сан, и дика хир дацахь, и дика а хилийта чекхдалийтахь шен бара боху. Цундела иштта доӀа дан деза дац. АллахӀ. ТӀаьхьа бертиге йойла массеран. Насчёт Тинькофф я вроде не понял. Васвас шайтӀане дуй ду дера. Рассрочку телефон юхкуш хилча, телефон дӀайохка оьцуш юй хууш хилча, цунна йохка мегий? Кхечунна юхкуш хилча, магам до иза Ӏеламнаха. Кхечунна, тӀаккха хьуна хаьа цо иза, кхечунна юхкуш ю цо, хьоьгара хьаэцна долу кхечунна дӀайохка. Ца йохкича дика-м дарий, и хӀуманаш ца лелийча дика дара вай цӀениг дезаш далахь. Магийнаш бан бу цигахь. Ахча оьшуш и телефон эцна, иза дӀайохка Ӏалашо хилча, и оьцучун телефон сразу оьцуш мах 100 бу, ахчанан рассрочка 125 хуьлу цуьнан мах. Доцца аьлча, рассрочка йохка мегаш ду хӀума. Делахь а цара хӀун олу, хӀара цхьа телефон ма хилийтара. А сразу эцахь 100 бу, рассрочка эцахь 120 бу аьлла, иштта ма хилийта. Рассрочка ега отдельно хилийта, иштта юхуш ега отдельно хилийча гӀолехь ду, цхьа Ӏеламнехан цхьа къамелаш ду цу хьокъехь де. Юкъе ахча делла къовсам барх лаций дийца накъосташца. Юкъе ахча делла къовса мегар дац, кхо хӀума ю мегаш дерг. Говр хахкарий, эмкал хахкарий, Ӏад тухучу хенахь. Царна тӀе Ӏеламнаха хӀун до, уьш гӀазотехь лелош лу хӀуманаш хилла. ГӀазотехь мел лелош лу хӀума яц уьш. Машинаш, мотоциклаш, истребителаш, хьала цигахь къовсалла йиш ю, иштта герз, муьлхха тухуш долу герз тӀехь къовсалла йиш ю, кхин хӀума йиллина. Говр хахка йиш ю. И хӀуманаш ду, а кхидолчу хӀуманна тӀехь юкъа ахча диллина къовсам мегаш бац. Буьйстиг хуьлу. Вечерний ламаз тӀехь деша мегий азкарш? Уьш доьшуш ду-кх иза, вечерний боху ду, маьркӀажа ламаз дича боху дуй хьайса? Дико дерг малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ду иза. МаьркӀажа ламаз хан хилли. МаьркӀажа ламаз хилли ахь ца деш, маьркӀажа ламаз хан хилли ахь ца деш, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа деша мегар ду, иншааллахӀ. Иштта аьлла ша болу дела. Диъ мазхӀабах лаьцна дуьйцур дацара, и дин цхьаъ хилча? И диъ мазхӀаб, цхьаболчара цхьа къамел до-кх, диъ мазхӀабаш муха дуьйцу аша, пайхамар заманчохь цхьа мазхӀаб хилла дац, дин цхьаъ дац, мазхӀабаш бохург ду. Иза дуьххьара мазхӀабаш бохург ду. Иза Къуръанах, суннатах болу кхетам бу иза. Цара массара Къуръан чу, суннат чу хьаоьцуш ду цара иза. Вай бахаш дуй, цу тӀехь ма бац церан цхьа къовсам. Основаш тӀехь ма бац церан цхьа къовсам. Ламаз пхиъ дуй, цхьамма бохий? Ца боху. Ислам дин аркан пхиъ ю, пхиъ бен юй? Ца боху. Арканул иман ялх ю, цу тӀехь буй къовсам? Бац. Ӏуьйра ламаз шиъ ракаӀат ду, делкъа ламаз диъ ракаӀат ду, малхбуза ламаз диъ ду, маьркӀажа кхоъ ду, пхьуьйниг диъ ду, цу тӀехь къовсам буй? Бац. Хьаж фарз ду, цу тӀехь къовсам буй? Бац. Закат де кхин цхьацца йолу генаш дуй, ответвленеш эр ду вай, цу тӀехь бен бац и къовсам. И къовсам а хӀун бу, Къуръанах, суннатах болу кхетам бу церан иза. Иштта кхетам хӀунда аьлча, Къуръан Ӏарб маттахь доьссина ма ду, Ӏарб маттахь масийтта агӀор кхета йиш йолуш ду. Цхьацца долу суннатехула деана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь цхьаболчунга и хьадис кхаьчча хуьлу, вукхунга ца кхаьчча хуьлу, цхьаболчунга и кхаьчча хуьлу, кхаьчча делахь цу тӀера далала, оцу хьадисо гойтуш дерг дуй, или аято гойтуш дерг, цигахь кхетам кхин агӀор хуьлу. Ас масал даладо хьуна. Корта буьллучу хенахь, ламаз оьцучу хенахь корта буьллу-кх вай. «وامسحوا برؤوسكم» аьлла Къуръан чохь. Аша кортах куьг хьакха аьлла. Кортах куьг хьакха аьлча, и ба Ӏарбу маттахь предлог ю-кх иза. Иза масийтта маьӀнехь йогӀу. Ба литтабӀид, цхьацца меттиг куьг хьаькхча боху маьӀна долу цунна. أخذته بثوبي, ас хьалецара коча тӀе, дина коч ма ца лаьцна, я цхьа кусок бецара, иза цхьа корта баьлла. Ба заида а догӀу. Цхьацца меттигашкахь Къуръан чохь сов деана ца олу иза, Ӏарбу маттахь сов оьшуш дац и къамелехь, ну, и цига хӀунда далош ду, цхьа таъкид деш, хӀунда чӀагӀдеш даладо-кх цара иза. تنبت بالدهن. تنبت الدهن ду иза. Даьтта хьаладолу дитта тӀера аьлча. Ба тӀе туху цара иза. Бу доцуш делахь, таъкид деш даладо цара иза. للإلصاق до, тай, цхьацца масийтта меттехь, уллехь, цунна уллехь хилар гойтуш а до, дукха маьӀнаш долу цунна. Къуръан чохь «وامسحوا برؤوسكم», и ба муха ду де, иштта маьӀнехь деана, вукху маьӀнехь деана, къовсам бу церан. Цхьаболу Ӏеламнаха диъ мазхӀаб, имам ШафиӀиси, имам Абу Хьанифаси ба литтабӀид ду бац цхьа. Цхьа кусок ю цига лууш дерг, цунна корта буьллучу хенахь, дин Коьрте дакъа тӀе хьакхчарна даьлла бах цара. Дин коьрте хьакха ца деза бах цара. Имам Ахьмад, Малик цара дин баъ заидат баъ лил илсакъ ду бах, короче, дин коьрте лаца беза бах. ТӀаккха цул тӀаьхьа суннат тӀе охьабовлуш. Хьадис, Къуръан чу аятеха, иштта хӀара иштта кхетта, хӀара иштта кхетта. ХӀунда аьлча Ӏарбо маттахь иштта кхета йиш йолуш ду, иштта кхета йиш йолуш ду. Цул тӀаьхьа суннат тӀе охьабовлий уьш. Юха шен болу кхетама Къуръан, суннат хьожий хуьлуш ма буй церан, ахьа хьуний санний, санний, хьой санний ма вац уьш. Гар Къуръан дагахь хууш, цуьнан маьӀнаш хууш, пайхамар суннат дойуш, баккхий цхьа гиганташ ма буй нах и дуьйцуш берш. ТӀаккха суннатехь хӀун деана цу хьокъехь? Дуккха хьадисаш даьхкина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, коьрта хьалоций, дин окху хьалхара дуьйна ши куьг дӀа а хьокхий, букъ тӀехь паччахь дац, хьадала дора цо аьлла. ТӀаккха цхьацца меттигашкахь имамат, чалма тӀера хьа а ца йоккхуш, «مسح بناصيته وعمامته» бах. Хьаж тӀе хьаькхара цо куьг, чалма тӀе хьаькхара цо. И хьадис ацар далуш стаг, иза ду ацар далуш стаг иза ду. Вукхара боху, дин коьрте ма хьаькхний цо цхьацца хьадисашкахь. Цхьацца хьадисашкахь имамат тӀехула хьаькхна бах. Имамат корта ма бац, ша болу меш хьа ма ца лаьцна, аша дин корта тӀе хьакха деза ца бара бах вукхара. Имамат тӀе хьакха, чалма тӀе хьаькхна, корта тӀе хьакха дала лууш ма дац. ТӀаккха цхьа хӀара хьаж тӀе хьаькхниг цуьнан царна тоам бина цо. Вукхара боху, хӀан, дин корта тӀе хьакха деза, корта тӀе хьакха дезаш дацахьара, имамат тӀехула куьг хьокхур ма дацарий цо, бах цо, мас ду цо динарг. Корта окху тӀе хьакхар Ӏа тӀера ма варий. И цу тӀехула хьаяккха, машаккъа, проблема йолу дела, тӀехула хьаькхна цара иштта. Вай санна гӀортачу дӀайохкуш хилла цара и имамат лиъча, лахахь дӀа а тосуш, зуаба йолуш хилла цара иза. Доцург го иштта къовсам бу церан. То же самое, иштта и цхьа масал, шолгӀа масал дала догӀу аса. Зудчух куьг кхаьчча ламаз дугӀу я ца дугӀу? Къуръан чохь: «أو لامستم النساء». Шу зудчух ламастум хьекхаделча бохуш. Ламаса аьлча хьакхал бо, ламаса аьлча дуккха мубалагӀа, хьекхаделча боху ду. Хьекхаделча боху, цигахь лууш дерг хӀун ду аьлла. Цхьаболчара Къуръан суннатехь муха кхетийта цара, массо правило ю церан, къаӀида ю церан. «يحمل على الظاهر», тӀохла прямой маьӀна кхета деза вайна, переносный маьӀна дарий, цига даккха далил хилча бен дехьа болуш бац уьш. И прямой ШафиӀис иштта кхетта цунах. Прямой маьӀна ду цигахь. Ламаса хьакхавалар боху ду цигахь лууш дерг, хьакхаваларца ламаз ду аьлла цо. Ламаз духуш хӀуманаш ду цу аятехь дуьйцуш, сурат Маида чуьра аят ду иза. Ламаз духуш долу хӀуманаш дуьйцу меттехь, хьайна дукха ламаз зудчух шу кхаьчча. Зуда ма кхетта духуш ду бах. Ибн Ӏаббас цара хӀун аьлла? Ибн Ӏаббас хӀинца вайн метта ШафиӀис, ШафиӀи аьлла хьалха, Ӏабдулла ибн МасӀудс аьлла, иза Ӏумарс олуш хилла, Ибн Ӏумарс аьлла, дуккха а деана дуй. То же самое, вукхеран мазхаб дуй, Абу Бакр, кхиболу дуккха а асхьабаш цара, лууш дерг юкъаметтиг ю цигахь лууш дерг. Юкъаметтиг йича боху ду цигахь, аьлла цигахь. Зудчух кхаьчча боху. То есть хьакхавелча духуш дац, юкъаметтиг йинчу хенахь ду цигахь ламаз духуш бац. ТӀаккха, хӀунда аьлча Къуръан чохь иштта ма-дарра ца дуьйцу, Къуръан чохь бала хаза ма дуьйцу, хӀинца юкъаметтиг бохуш, и хӀума ца хьахада, киная ю бах цара иза. Иштта цӀераш яха там буц дела, зудчух кхаьччал аьлла, ну, цигахь лууш дерг юкъаметтиг яр боху ду аьлла. Иштта къовсам бу церан иза. Ӏарб маттахь иштта маьӀна долу. ТӀаккха суннат тӀе охьабовлуш. Суннат тӀехь хӀун деана? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз кхаьчча ду до, Ӏайшас бах, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнанашех цхьаьний маьждиге вале, оба йоккхий маьждиге воьдар, барт йоккхий маьждиге воьдар, аьлла. ТӀаккха вукхара бах, оба йоккхий маьждиге воьдуш хилла иза. Зудчун барт яккхар шина тайпана ду. Къубла рохьма, къинхетам ерг а ю, берина ма яккхар. Важа къубла шахӀва а ю, дагахь хӀума а долуш, дегӀан лаамца йоккхуш ерг а ю. Вукху ца догӀу, короче, кхаьчча ца догӀу боху ду цуьнан. Вукхара бах, ШафиӀис ца дика ду. Мичахь ду цигахь далил прямой, цу коьрта йо, цу коьрта оба йоккхар аьлла ду цигахь деана, цо, может, мешта тӀе йоккхуш хилла иза, а может, цу коьрта хи мара тӀехула йоккхуш хилла цо. Прямой чӀор тӀе хьакхавелла аьлла дан бан дац цигахь. Ихтимал ма ю цигахь бац. Прямой, то есть насс сарихь яц бац, прямой яц цигахь текст деана. إذا تطرق الاحتمال على الدليل بطل الاستدلال به, олуш цхьа правило ю церан. Значит, вероятность текстан тӀе ягӀахь, прямой дацахь, цигахь далил лацара уже лоруш дац цаьрца. ТӀаккха юха кхин а вукхара кхин а даьлла ду, ша сужудехь, ша буьйсанна ламаз деш волчу хенахь, пайхамар ламаз деш а волуш, ша йистехь ца карийча, ша лахахь куьйгаш хьакха лахвелча, когаш хьалецара ша цунна. Сужудехь ша ламаз деш карийра шена аьлла. Иза боху сан, когаш хьалаьцча ма ца вукху, бу цунна тӀехь ламаз деш коч ма ю, охьатаьӀна ма ву иза цу ког, беккъа ког цо лаьцна аьлла далил мичахь ду? Аьлла боху цара. ТӀаккха юха и хьадис Ӏайшас, Убай аьккхина ламаз де воьдура боху. И хьадис достоверно дуй, дац, цу хьокъехь къовсам бу церан. Доцца аьлча, иштта гон, иштта болу хуьлуш ду-кх церан и мазхӀаб, и боху ду и кхета, хӀинца кхета хьуна. Масал далча, وبالمثال يتضح المقال олуш ду-кх цара. يتضح المقال. Масал царна, аьлла долу дашах кхета олу. Иза ду иза. Цундела мазхӀабаш массо а хенахь лелош. ХӀинца ала там бу-кх тӀаккха, асхьабаш мазхӀабаш, кхечара мазхӀабаш хӀунда ца лело? И диъ имам хӀунда лело дац? Диъ имам мазхӀаб сецна долу дела. Вукхениг цара аьллий, ца аьллий, тӀаьхьара аьллиг хьала тахьрир оцунна кегийна даьккхина дац иза, сецна дац иза. Цундела лелош ду и мазхӀабаш. Ну, илла-билла, оцу мазхӀабаш чу ара ца волуш, хьуна ваджиб долуш дуй аьлча, иштта дац иза. Иштта да, мазхӀабаш лела а до, иштта лелийча дика хуьлу, паргӀат хуьлу, низамехь хуьлу, хьочу махкахь цхьа мазхӀаб хилча. Гон цхьана мазхӀабе цхьаъ хьаоьцу, вукху мазхӀабе кхерг хьаоьцу, цхьана хьа тӀетуху, тӀаккха уьш хьан динах хӀума йоцуш вуьсу хьо. Цундела хьал дуьйна мазхӀабаш хилла уьш. Делахь тӀех цхьа мазхӀаб тӀехьа а ваьсса, хӀарибе кхин хӀума дац, кхин мазхӀабаш а реза а воцуш, там, слепо хӀарибе дац бохуш лелар, иза Ӏеламнаха дика ца дуьйцу. والله تعالى أعلم وأحكم.